Maannakkullu ilisaritilerparput nunaqarfik Aapilattoq. Kalaallit Nunaata Kujataani inissisimasoq. 110 missaani innuttaqartoq. Massakkut apersulerparput Aapilattumut Royal Greenland ingerlatitsisua. Qanoq ateqarpit? Aqqalu. Qanga Aapilattumut Royal Greenland aallartinneqarpa? Siorna novembarip 17-ianni ammarneqarpoq. Ja. Qassinik sulisoqarpisi? Nalinginnaasumik pingasuusarpugut, taava suliassat amerlatsikkaangatta sisamanngortarpugut. Ja. Royal Greenlandimut aatsaat sorliit tunineqartarpat? Qalerallit saarulliinerusullu taakkuutigeqqaarnerup taava kiitillit nalaanni aamma kiitillit suluppaakkallu. Sorliit tunineqarnerpaasarput? Qalerallit. Aalisakkat qanoq suliarineqartarpat? Qilanaarsuartinneqartarput taavali naammassigaangat avalatsinneqartarlutik. Sumullu ingerlateqqinneqartarpat? Danmarkimi ingerlateqqeriarlugu taava Kinami Japanimullu ingerlateqqinneqartarput. Kikkut tunioraasinnaatitaappat? Aalisartut, aalisarnermut allagartallit, qaleralinniarsinnaasut, qaleralinniarnermut allagartallit, saarullinniarnermut allagartallit, taava kiitillit suluppaakkallu, taakkua allagartaqarfigineqanngillat. Ukiumut aalisakkat qassit tonsit tunineqartarpat? Tassa siornamut, ukioq manna, 72 tonsit aataahan takuakka, 72 tons, 75 tonsit ukua maannakkut ilanngullugu suliassarput. Ja. Arlaannik ilasutissaqarpit? Naamik, allamik ilasutissaqanngilanga. Qujan apersorsinnaagassi. Illillu. Qujan. Maannakkut apersulerparput Ammerivimmi sulisoq. Qanoq ateqarpit? Hansi. Qanoq tunngavia-? Hva? Qanoq tunngavissaqarpit? Hans Livesen. Ammerivimmi suut suliarineqartarpit? Ammit piniartuninngaanniit assigineqaraangatta suliarisarpakka. Tigeriarlugit misisseriarlugit, tiguneqarsinnaagaangatta tigusarpakka, taava ajorineqarsinnaagaangatta tiguneq ajorpakka. Maani kikkut maani sulisuupat? Tassa uanga maannakkut kisima sulisarpunga amernik. Kisianni aasaleraangama taartissaqartarpunga, aamma taartissara taanna Ammerivimmi nalunaarutigisarpara. Kina taartigissanerlugu. Ammit sorliit tunineqartarpat kikkullu amerniarsinnaatitaappat? Tassa piniarnermut allagartallit inuussutissarsiutigalugu piniartut amerniartarput. Taakkulu piniarnermut allagartaq assigiittarpaat taavalu immersuisarput pappilissamut. Inuk normua, konto normua tamaasa tigeqqaartarpakka taavalu amerniartut atsiartarput aamma piniarnermut allagartaq takutittarpaat. Ammit qanoq suliarineqartarpat? Tassa ammit tigigaangakkit misisseqqiarlugit imermut qarasaatilimut kinittarpakka aqiaqaasukkut. Aqiaqaasukkut imia taaseriarlugu imiinnarmut nuuttarpakka taava imiinnarmiittilaariarlugit kinaasseriarlugit nivinngarlugit. Taava perteriarlugit aamma ataaseq, puussiaq ataaseq atortarpara, qerissuussiaq ataaseq amermut ataatigut. Naggataatigut arlaannik ilassutissaqarpit? Qanoq? Naggataatigut arlaannik ilassutissaqarpit? Tassa ilassigisinnaavara oqaatiginarsinnaavara tassa piniarnermut allagartat tassa inuussutissarsiutigalugu kisimi amaaniarsinnaatit taamatut. Taakkua amaaniarsinnaatit taava aatsaat piniarnermut allagartat akiorsiisut taakkua pigigaangamikkit. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Maannakkut apersulerparput illit salliummi sulisoq. Qanga ateqarpit? Taanna. Illit salliummi qanga sulilerpit? Illit salliummi suut suliassaasarpit? Assaani. Manna illit salliummi qanga atorneqartarpa? Errorsisoq upparpara. Unuusoq. Maannakkut apersulerpara Aappilatsinni iisartakkanik nakkutilliisoq. Qanoq ateqarpit? Karen Clara. Qanga maani sulilerpit? 2012. Maani suut suliassaasarpat, kikkullu sulisarpat? Juumulia allattarpara. Ulluinnarni ammasarfiit qanoq ingerlasarpat? Ulluinnarni ammasarfiit qulinik ammartarput manna, ulloq qeqqanullu matsarluni. Kisianni pisariaqartitsiffinni aggersaasaqartarpoq maanga. Nakorsaatit sorliit atugaanerpaasarpat? Amerlanertigut immikkut iisartakkallit maani pisarput. Arlaannik ilassutisseqarpit? Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Massakkullu apersulerparput Nukissiorfimmi sulisoq. Qanoq ateqarpit? Aappilattunnguaq Andersen. Qassinik sulisoqarpa? Maani afløsereqarpunga marlunnik. Nukissiorfimmi suut suliarineqartarpa? Maskiinat, imeqarfii, qullii suliarisarparput. Nukissiorfimmi sulissagaanni suna pingaarnerpaaq? Tassa illoqarfimmi sarfalersuinissaq imermillu ajunngitsumik tunioriarnissaq. Naggataatigut arlaannik ilassutissaqarpit? Tassa nutaamik iluaqutaaqqammerpugut, suli ilinniagassavarput maskiinaqarfik nutaamik. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Maannakkullu apersulerparput Aappilattunik ajoqi. Qanoq ateqarpit? Jaakku, Jakob Manassen. Oqaluffimmi kikkut sulisuuppat sulerisarpallu? Tassa soorlu sulisioq Ajoqi taavalu organistiuvoq aamma uanga Jakob Manassen. Taava oqaluffimmi pitiilerivarput Silas Gideonsen Aqqaluoraq. Taavalu asaasuulluni Nukartaara Gideonsen. Qanga maani sulilerpit? Tassa siullerpaamik imaat organistivittut ivertinneqanngikkallarmat 1971-imi pattattutut sulileqqaarnikuuvunga, taavalu aatsaat 1974-imi pattattuittut imaat ivertinneqarlunga decembarimi. Qanga maani sulilerpasitullu? Tassa aamma una ilanngutsilaassavara, taava Ajoqitut sulilernikuuvunga 1992 februarip qulinganni. Oqaluffik maanna qanga sananeqarpa? Tassa oqaluffik maanna sananeqarpoq 1985, 86-imi, taavali 1986-imi ateqqaartinneqarluni marsip 23-ani. Oqaluffimmi suliassaq pingaarnerisuuppat? Tassa oqaluffimmi suliassaq pingaarnerit tassa soorlu kiarmi sapaatikkut naalagiartitsinerit taavali katitsissaqaraangat katititsinerit taavali kuisitsissaqaraangat kuisitsinerit taavali aamma toqusunik ilisisaqassagaangat toqusunik ilisinerit. Qujanaq apersorsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Maannakkut apersulerparput Aappilatsinniupput. Qanoq ateqarpit? Isaakki Benjaminsen. Qanga sulileqqaarpit? 1980-imi sulileqqaarpunga. Ukioq suna niuertunngorpit? 2013 juulimi. Ammasarfiit qanoq aalajangersornikuupput? Ammasarfiit ataasinngornermi tallimanngornermi arfineq-siornerinngaanniit pingasut. Arfininngornermi arfineq-siornerinngaanniit ulloqeqqanut. Suliassat pingaarnerisuuppat? Assigiinngillat, nioqqutissalerineq pingaarneq. Naggataatigut arlaannik ilassutissaqarpit? Qujanaq apersorsinnaagassi. Maani Aappilattunik Qatserisarfiup naalagaata tullia apersulerparput. Qanoq ateqarpit? Hans Livesen. Qanga qatserisartunngorpit? 1982-imi. Maani qatserisartut qassiuppat? Maani qatserisartut arfineq-marlunngornikuupput, tassa inuussutissaq aallaavigalugu qatserisartut ikilisarami. Ja. Qatserisartuussagaanni suut piumasaqaataappat? Qatserisartuussagaanni peqqissuusariaqarpoq, aamma nukittuusariaqarpoq. Soorlu sillimaneq pinngitsoorneqarsinnaannginnami. Taanna sillimajuarpugut ulloq unnuarlu. Qatserisartut suliarisarpai? Tassa qatserisartut naalagaa ikuallattuarnigittarpoq. Illuatungaani noqqutaq taava illuatungaani pulluarit forgrenere nassartarpaa. Taava forgrenere taanna afgrenererlugit forgrenererlugit taakku nassaraangamigit. Qatserisartut naalagaat inissippagit allanngortinneqarsinnaanngillat. Tassa naalagaat inissippagit allanngorteqqusaanngillat taakku. Alerisammavia aatsaavigisarparput. Taava oqquaniisagini pujorpallaamik inissinneqarsinnaannginnami, kisianni illuatungaani inissinneqarsinnaavoq. Kattulaartut naalagaat inissippagit tassa allanngortinneqarsinnaanngilaq taanna. Atortuutissi pingaarnersuuppat? Tassa atortuuterput ajugaavoq pingaarnerit pumpeqarpugut. Aappaa mikisuara, taanna mikisuara, mikigisassaanngilaq mikigaluarluni. Taava aamma radiotut aajuku iluani isertartut, pujortumik isertartut atortuusaartut peqarpugut. Allanut taasartussaagaluarput, suli utaqqitsissaagaluarput taakkua, illimmi atortuusaartut. Kisianni suli kommunip aningaasaqarnera aatsaavigalugu taakkuninnga suli pissarsinngilagut. Aamma una pumpe angisagami, nutaamik aamma taasartussaavoq qanittukkut. Tikinnissaa erinaraqaaq una pumpersuaq oqumaanermut. Naggataatigut arlaannik ilassutissaqarpit? Tassa ilassutiginnassavarput juullikkunni kattulaartut sapinngisamik, piareersimasut sillimasut inissisimanissaat taanna pingaaruteqartoq Kunuup nalliuttuni arlaatigut siggartaat appippat, sapinngisamik sukkasuumik, eqqissisimasumik sukkasuumik, sulisissaagatta. Qujanaq. Qujanaq apersorsinnaagavit. Qujanaq illillu. Ilissuaq.